Ma in che c'avranno da dire di me? Si dice di me Si dice di me Si dice che sono come mezza che cammino come un uomo Che sono ciò perché mi muovo con un'aria da cartone Che assomiglia alla befana, che mi mosa troppo grosso Che le cose che indosso, mi dà l'aria da battone Se parlo con Milo, con Gianni o Francesco Mi guardano e inganesco con gli occhi di cuo E dicono che c'ho il culo che è grasso Ma guarda se passo, se vengo o se vo Si dicono molte cose Se mi credo disonesta perché perdono la testa Quando si fa So che molti che mi guardano quello mia Quando dormito vanno via ma poi pensano al mio E più duro resta sempre se sospiro Se blocca, se lo miro, se lo guardo con ardor A proposito, sapete la differenza tra le donne maiale e le donne pure? Le donne maiale sono maiale E le pure pure? A proposito, sapete la differenza tra le donne e le donne